Ond dyma Deian yn dechrau troi'r tegan yn gynt. Ac yn gynt, ac yn gynt. Nes oedd Loli'n chwil gaib. Fi wan. Ond mi oedd na Loli yn dal ynddo fo. Loli? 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 Deian? Deian! Be sy'n mynd mlaen? Be sy'n mynd mlaen? Stopio gopio pob dim dwi ddeud. Stopio gopio pob dim dwi ddeud. Pwy yw ti? O na, oedd na'n fwy. Pam bod ti'n trio bod fatha fi? Swn ni'n gallu gofyn yr un peth i chdi. Fi oedd yma gynta. Ond oedd Loli a Loli yn rhy brysur yn dadlau i sylweddoli bod na fwy ohonyn nhw. Loli? 2 munud. Dyn nhw'n mynd dim sens.